kaba di vive un situason ki N kre partilha ku bo pamodi N sabe ki na Purtugal txeu pesoas ta pasa pa mesmu kuza. É u siginti, N entra nun enpreza di transporti di duenti non urjenti a poku tenpu i karu ki es da-m pa N trabadja ku el ka sta granda kuza. Karu tene prubléma. So pa ten noson, na un simana N leba karu ofisina 3 bes i ta pasa 2 dia karu ta torna manifesta mesmu prubléma. Nton, onti di tardi, onti di noiti, karu volta manifesta kel mesmu prubléma ki mi N lebaba karu ofisina 2 dias atras. Komu dja staba tardi, N ka manda mensajen pa enpreza. Oji logu sedu N manda-s un mensajen ta diskreve prubléma di karu. Ok? Nton, staba previstu N kumesa trabadju 11 óra. Dentu des i tal, kuazi 11, N resebe un xamada di un númeru diskonhesidu. I kantu ki N atende, na kel otu ladu di linha staba un sinhor di enpreza, né? El fla-m, Tiago, eu vi aqui a tua mensagem, só que não percebi a situação, portanto eu liguei. N fala, Ok, é o seguinte, eu em uma semana de trabalho já levei o carro para oficina 3 vezes e sempre passa 2 dias depois o carro volta a manifestar o mesmo problema. Eu começo a subir voz, meio que chateado, um chato também subir voz, um falo, senhor, é a minha segurança que está em jogo, é a segurança das pessoas que estão sob a minha responsabilidade. É chato e falando, ah, tu sabes com quem está a falar? Um fla-l, e o senhor sabe com quem está a falar? El fla, ma si for asin nton, pa N pode ba, pa N pode ba ntrega karu. Ma si pa N fika ta riklama, pa N pode, pa ba, pa N pode ntrega karu. N fla, o sinhor ki trata di tudu ki eu pasu la pa ntrega-u karu. N pega N disliga. Pasandu dos minotu dipôs, ben liga-m un sinhora, minina, ne, joven inda, ben liga-m. N txiga N fla-l si e sabe di situason. E fla, ok, ma e sabe, ah, pa N ka liga pamodi ma kel sinhor la é mesmu asin, ma kel sinhor la mi é un poku stresadu. N fla-l, ma si es sta kustumadu ku ta trata algen asi, prinsipalmenti trata imigranti asi, ma komigu, nau. Ma ku mi, nau. Ma mi N ka ta seta-s isu, indipendentimenti si for xefi, si for donu di npreza, ken ki for ki seja, ma N ka ta aseita. Kuza ki N kre fla-u ku kel mensajen li é u siginti, ka bu aseita falta di rispeitu indipendentimenti di kenha ki for. Ka bu aseita! Si for bu xefi, for donu di npreza, for bu patron, ka bu aseita! E ten ki rispeta-u pa e ser rispetadu. Kela ki é dika.